Pienzy i szanon, otwieramy kolejne, tym razem ósme dni sztuki Chojnica, kojarzone zawsze z otwarciem baszty jako przybytku sztuki. Zdarzyło się, że w przypadku sztuki Trzebiatowskiej. A liści otwieramy bardzo ważnym spotkaniem wspaniałego człowieka, bo tak w moim mniemaniu to nim się urodziłem, w Chojnicach był Sabiniarz. I ja odejdę i w Chojnicach będzie Sabiniarz, ponieważ jest on wieczny. Nie mylić z wiatrem Mickiewiczowskim, który kobiet dotyczył. Natomiast dlatego, że sztuka jest wieczna i myślę, że jego dorobek tak szeroki, tak wielki, czego próbki mamy na tej małej wystawie wejściu, o czym przy winie będziemy jeszcze rozmawiali, ale ta sztuka wywodzi się z tej ziemi głęboko. Jest to sztuka związana nie z żadnym innym miejscem, tylko ziemią Kaszub, ziemią Pomorza, ziemią Borowia. Myślę, że tu należy mówić o jedności sztuki. Moim hasłem prywatnym to jest słowo jednia. To istnieje jednia sztuki, a tylko różne sposoby jej obrazowania. Najwspanialszym przykładem tego bogactwa, które przenika od architektury poprzez słowo poetyckie, poprzez muzykę, poprzez także otoczenie, na które promieniuje. Jeszcze ci nie gratuluję. Dopiero skończąc wieczór, Jan Sabiniarz ma głos. Poczuję się bardzo wstrętnie, z ogromną wdzięcznością za te słowa, które są bardzo budujące, ale jednocześnie każdy z nas, każdy, kto coś robi, kto coś tworzy, zawsze ma poczucie niedosytu. Zawsze jeszcze wie, że to, co zrobił, to jeszcze nie jest to. I tak ciągle dążymy gdzieś przed siebie z tym wiecznym jakimś niedosytem po prostu wyobraźni, serca, myśli. I ja, ponieważ jestem po raz pierwszy właśnie na tym spotkaniu z tego cyklu, chciałbym właśnie powiedzieć też taką chyba ważną, przynajmniej dla mnie istotną sprawę dotyczącą malarstwa właśnie Janusza. I byłem po raz pierwszy na jego wystawie, bodajże to był koniec lat 70. To była wystawa poświęcona Tatrom. Pamiętam jak dzisiaj właśnie jeszcze w tej sali ratusza z witrażami, kiedy tamte prace były. Kiedy były góry pokazane, drzewa, kotliny. I to wszystko zrobiło wrażenie. Duże wrażenie. Potem zatraciłem kontakt z Januszem Malarstwem jedynie poprzez pojedyncze obrazy, które widywałem u znajomych i w różnych innych miejscach. Najważniejszą taką wystawą była wystawa w Bramie Człuchowskiej, wystawa medalierstwa. To było kolejne piękne wzruszenie. Potem nastąpiły lata przerwy i dopiero wtedy, kiedy w ubiegłym tygodniu Janusz zaprosił mnie
przedtem proponując właśnie to spotkanie tutaj dzisiejsze z Państwem, Janusz zaprosił mnie do muzeum. Nie spodziewałem się tego, co tam będzie. Dla mnie to był jak gdyby taki, zresztą ani mojej żonie powiedziałem, to jest wszechświat muzyki, wszechświat sztuki, bo idea przesłania, kształty, barwy, różne interpretacje, różne środki wyrazu malarskiego, artystycznego. Tamta chwila zwiedzania tego muzeum ogromnie zapadła we mnie i nawet wtedy, kiedy już jestem poza muzeum, wciąż docierają właśnie tamte rozwiązania, tamte kolory, tamte barwy, tamte kształty. Nie spodziewałem się tego, że aż tak to będzie działało. Ja chciałem powiedzieć, że te moje słowa nie są słowami podziękowania po prostu za wspaniałe po prostu wprowadzenie i za niezasłużone, bo moja skromność każe mi tak powiedzieć po prostu. I to nie jest rewanż, a to jest po prostu uznanie dla wielkiej twórczości. I żałuję, że tak późno. Kiedy Zbyszkowi w głowie powiedziałem, że oj, szkoda, że tak późno, a Zbyszek powiedział, wiesz co, lepiej późno niż wcale. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja bym chciał przeczytać trochę wierszy. Proszę się nie przestraszyć tutaj tą dużą ilością, które są ułożone na takim małym stosiku. Po prostu chcąc zachować czas, na pewno będę starał się przeczytać te najważniejsze wiersze. Dziękuję. W krainie siódmych gór. Bywam w krainie łagodnego piękna, gdzie bicie serca myśl i czyn ożywia, gdzie niska trawa i wysokie drzewa, gdzie zmierzch i ranek sobą są szczęśliwe. Na wzgórku obłok i u dołu rzeka, pradawne buki i słońcem prześwietlone, gdzie błysk nie rani, ani straszy przepaść. Tęcza strumyka wznosi drzew koronę. Tam każda ścieżka prosty czas buduje i chłód kamieni żar miłości kryje. Otwiera przestrzeń ściana dawnych ruin, gdzie wszystko bliskie przez to, że niczyje. W oddali mury z cegły i piaskowca, w patynie mroku błysk mosiężnej bramy, głęboko sięga to, co przedtem obce, cienisty ogród kwieciem malowany. Stać się kamieniem, błękit rozprzestrzeniać, wtopić się smuszką ciszy w bujną trawę, zaszyć się wieczność chwilą zapomnienia, gdzie nie dochodzi odgłos wściekłych zdarzeń. Piękno. Piękno jest po to, aby zachwycało, żeby czyniło nas lepszymi ludźmi. Wierzę w moc Jego, w Jego wierną stałość, gdy tropem piękna sercem myślą dąży. Piękno jak bochen pachnącego chleba, szczęśliwe, kiedy je z innymi dzielę, ono jest znakiem i posłańcem nieba. Jak łan pszeniczny z ziarna się powiela. Spragnione ciepła, wewnętrznego blasku, jak kropla w studni głosu i rozprzestrzenia, roznieca radość i zaszczepia pokój. Ze strun dobywa tęsknych nut marzenia. Wyzbyte fałszu, jego mowa prosta, gardzi pozorem, nie zakłada maski, tym dla człowieka, czym dla drzewa wiosna. Wskrzesza płomienie, które kiedyś zgasły. Chce być dyskretne, rozpowściągliwe. Nie chce zbyt stronić, ani się narzucać, kłuć w oczy, ranić jak na mchu imgliwie. Daremnie zwodzić, ni z góry pouczać.
rodzinę piękną. Rodzinę piękną jeszcze żyje, zaklęte w buki, dęby, lipy. Często bezdomny, nie niczyje. Budzi mnie nocą niemym krzykiem. Nie nosi powłóczystych sukien, nie w głowie mu palm piórpusze. Miłuję cichy jego strumień, którym orzeźwia mnie i wzrusza. Szepczą nim maki, chabr w życie. Złocone słońcem polne ścieżki, nad stawem mleczne mgły o świcie i za wzgórz pasmem bór niebieski. Zdziczały parki, ogrody, Boże kapliczki na rozstaju nie zapomniały polskiej mowy. To w nich się chronią resztki kraju. Podróż też po to jest, by przejrzeć, by zauważyć piękno nasze, żeby je dobyć spęd i cierpień i z nich się zbijać wolnym ptakiem. Od nowa wiązać nić zerwaną, coraz mocniejszym łączyć węzłem, nie dla nas sznur, chocholi taniec, lecz polskich dróg i domów świętość. Polskie drzewa. Jakkolwiek nam się układały losy zwycięstw, porażek wśród burzliwych dziejów, drzewa szumiały wciąż tym samym głosem. U dróg rozstają i wzdłuż Wisły brzegu. Odwieczne dęby i prastare buki, lipy, ojczystym słońcem prześwietlone, tchnące spokojem pośród zgiełku epok, wzrastają z głębi dobrem nieskończonym. Na przekór gwałtom i na przekór wichrom drzewa niejedną w nas przetrwały burzy. Na nich się wspiera myśl i serce czyste, po to by ludziom i pejzażom służyć. Ten zmierzch nas łączy jak komunia, ten zapach żyta, traw szelestnych, ta srebrna dal, ta zorza krwista, ta cisza dzwonna, głosem świerszczy. W twych oczach cisza, spokój nieba, które pomału zmrok przenika, do domu czas, gdzie zapach chleba, wonnej herbaty smak z imbryka. Noc dla nas ściele pierwsze gwiazdy i mgieł nad wodą czaple siwe, jak zjawy, brodzą, nic nie łowiąc, lekkie i tak jak my, szczęśliwe. Dom. Skarbnicą chwili, pastowanych podłóg, skrytką, gdzie są schowane klucze dziadka, ostoją marzeń, wspomnień, snów i modłów, furtko do życia, do księżyca kładko. Pachnące bzami twe majowe noce i wonną trawą, co u stóp się ściele, wypełniasz duszę tęsknych gwiazd migotem, w której tak cicho, rzeźko, jak w kościele. Miejsce przy stole, bliski widok z okna, gdzie las i obłok idą z sobą w parze. Ty jesteś piękny, nawet kiedy mokniesz lub gdy opłatek zimy niesiesz w darze. Kocham twe drewno, cegły i kamienie. Koi i wzrusza widok zwykłej deski. Jej gładki dotyk, słoje jak promienie i szpar w nich głębie, które są niebieskie. W
ptaki ogrodu brzaskiem rozśpiewane, serdecznym trelem z dmuchną senu powiek, zapłoną szczęściem jasne izby ściany, gdy nie zapomni, że ma serce człowiek. Dwór polski. Zapalono lampy, izby pełne blask. Poprzez gęstwę liści z okien światło bije, ponad dachem buki letniej nocy nastrój rozpinają, senny w ganku cień się kryjąc. W drzewach od stuleci wciąż ta sama cisza. I te same ścieżki, tylko inni ludzie brzegiem zapach mięty z wonią lip się mierzy. Nad sadzawką wierzba mgła jej czoło chłodzi. Gwarne niegdyś schody wrosły w wody tafle, chociaż całe w kwiatach, ale jakże puste. W sieni już nie grzeje piec z zielonych kafli, pająk snuje sieci szare w srebrnym lustrze. W oknie, w półotwartym, jakby ktoś przed chwilą stanął zadumany, myśl odganiał smutną. Jakby wszystko obce było, znów niczyje. Nawet zegar zamilkł, w środku drogi ustał. Czasem wiatr się zerwie, zmąci nocy ciszę, cienie drzew położy księżyc poprzek ścieżki. W zarośniętym stawie żabku mka nie słychać, w miód i mleko serca zimne gwiazdy kapią. Przeszłość opuszczona tuła się po świecie, ogród wśród łopianów pokrzyw dogorywa, choć skoszono trawy, uprzątnięto śmiecie, tylko w bzach i ptakach wiosna tu odżywa. Muzyka nocy. Chcę, by muzyka była ciemna, szczególnie kiedy tli się nocą, by duszą była mi pokrewną, jak cisza zamyślona w środku. Pragnę, by była delikatna, pełna czułości i natchnienia, by wiodła mnie w ogrody piękne i unosiła hen w marzenia. Lubię jej w myślach wite ścieżki pośród ustronnych krajobrazów. Kocham jej barokową przeszłość, pełną rozbłysków i skojarzeń. Lubię chorały i motety, aniołów śpiewy gregoriańskie, które się echem sklepień niosą, czyste, zmysłowe i niebiańskie. Wśród instrumentów wiolonczela jest mi najbliższa, potem chóry, jak szkockie zamki, stare drzewa w blasku fioletów i purpury. Lubię harmonię i dwudźwięki, tworzące jedność ciała, duszy. Nie znoszę wściekłych dysonansów, które bez sensu kopie kruszą. Awangardowe partytury to często jest śmietniska schemat do cna rozdartej ponury. Wolę szlachetnych brzmień poemat. Wybieram to, co doskonałe. Przestrzenie gwiezdne, nieskończone, obce mi są krytyków, miary, choćby najzręczniej tłumaczone. Muzyka nocy jest jak drzewo, które ma w ciszy swe korzenie, która z tęsknotą patrzy w niebo i ma dla ziemi uwielbienie. Nocna miniaturka. Noc, księżyc, pokój, stół, świeca, cisza, muzyka, skupienie, cień, pamięć, echo, myśl, szkło, dotyk, zapach, w
wzrok, pustka, ciemność, nic. Obudziły mnie chóry tej nocy, w nagłe piękno wsłuchane w olśnieniu, z jakąś dziwną niebiańską mocą każdy dźwięk się w kwiat róż zamieniał. Cały pokój jak ogród zapachniał, belki stropu, sufit i ściany. Urzeczony wdychałem aromat wolnych kwiatów, co w duszy się słały. Zapach róży otwierał granice wyobraźni na co dzień zamkniętej. Każdy dźwięk swą świeżością zachwycał. Wszystko stało się czyste i święte. Święte nocą za oknem, gwiazdami, które jasno świeciły w ciemności, osobnymi świeciły, śpiewały chórami. Zamarzyłem noc całą je gościć. W dzień zazwyczaj śpi wielka muzyka, żeby cicho obudzić się nocą, z nieba dźwięków ogrodem zakwitać, jak te gwiazdy, co w oknie migocą. Sączyć będziemy na leweczkę, na płatkach róży z bzu czarnego. Pozwól, kropelkę tobie jeszcze, jak prędko po niej myśli biegą. Twe ciemne oczy pełne blasku i wzrok twój, jak wieczorna zorza, niezwykły celebrując nastrój, nieważna późnej nocy pora. Podłoga prosi nas do tańca, pokój rozchyla swe ramiona, cisza w nas, chociaż trochę śpiąca, rozpala ogień, który płonie. W kropelce nocy światło szkli się, na podniebieniu się rozlewa, szczęśliwy czas, co do nas przyszedł, w niebo rozrasta się jak drzewo. Robię drwa do kominka, noszę wodę ze studni nocy, ciągle inaczej słucham tych samych utworów Bacha. Gwiżdżę z ptakami. Porankiem obejmuję naraz wszystkie drzewa, każda z osobna. I jestem szczęśliwy. Dama z łasiczką. Dama z łasiczką weszła do ogrodu, miękkim futerkiem otuliła szyję, a ja, stanąwszy na omszonych schodach, tak pomyślałem, jakż pięknie żyje. Łasiczka miała bardzo bystre oczy, lecz bardziej bystre pani tej oczęta, gdy podziwiałem dłonie jej warkocze, stała przede mną śliczna, uśmiechnięta. Na czubku jodły kos piosenkę nucił. A o czym śpiewał, sam się domyślałem, jak ja wpatrzony w panią był z zachwytem, jemu i mnie to samo w duszy grało. W czasie, gdy śpiewał, ja dobyłem pióro, żeby utrwalić tę cudowną chwilę, kiedy pisałem. On spoglądał z góry, zdawał się czytać strofy, które pisze. I każdy robił swoje. Tak trwaliśmy. Jeden drugiemu wcale nie zazdrościł. Ja ku niej słowem spojrzeń mych powoje, kos dla niej śpiewał pieśń swą o miłości. Nad Morzem Śródziemnym. Przed nami morze, w dal się przeobleka. Fale dostojnie tłuką się o brzegi. Dobrze nam z sobą patrzeć, stać i czekać. Gdy nasze myśli jednym tropem biegną. Pomost jak przeszłość wrył się w wspomnień piasek, który zachowa w sercu nasze ślady. Popatrz, dookoła wszystko takie nasze. Fala za falą szczęściem wraz się kładzie. To, co już było, ciągle w nas inaczej, a to, co wokół, inne też się staje. Tak lubię w morze twoich oczu patrzeć,
i hełm szybować gdzieś w błękitu kraj. Do mojej wnuczki Klementynki mówiłaś: popatrzmy na chmury, leżąc na trawie, na kocyku, nad nami błękit patrzył z góry, na którym białych chmur bez liku. Był wśród nich tygrys i wielbłądzik, jeszcze wiele innych zwierząt. Pomiędzy nimi orzeł krążył, wskazałem tobie, to jest bielik. Przed nami brzozy całe w ciszy, w ich liściach wielu słońc promieniem, bielutkie szczęście obok pruszył, okrywał nas swym rzeźkim cieniem. Umiesz rozbawiać, ty szczebiotko, tańczyć i stale o czymś gwarzyć. Lubię te twoje minki słodkie i ten poważny błysk na twarzy. Ładne są twoje malowanki, a nie, przepraszam, dzieła sztuki. Jak tęczę twe mydlane bańki, to nie ja ciebie, ty mnie uczysz. Jęzorkiem swym poliże ciebie mila, jakże wspaniały jest ten piesek, przed którym nic się nie ukryje, swym wzrokiem proste szczęście krzeże. Lubię, gdy siadasz na rowerek i nie przepuścisz żadnej ścieżce. Kolejny wieczór cię zabierze i noc utuli snem niebieskim. Pani i Pan. Pani w niemodnym snu w kapelusiku i Pan w koszuli paskiem spodni spiętej, lecz inny szczerą mą uwagę przykuł. Z ich twarzy biła jakby życia świętość. W ich rąku ścisku delikatna skała, która niejedno już przetrwała burzę, co złe za nimi, jakby już się stało. Idą ze sobą i aniołem stróżem. Są tacy wielcy w bezimiennym tłumie, ale z wielkością swą się nie obnoszą. Znaleźli drogę, już się nie zagubią, choć nie wiadoma nigdy księga losu. Słońce i morze miłość im wyznaje, błękit obwiesza jasnych dni koralem, już się nie spieszą, w chwil objęciach stają, szczęśliwie ciszą swych wewnętrznych alej. Dzieje miłości. Wielkie miłości jaśnieją w dziejach ludzi. Orfeusz i Eurydyka, Tristan i Izolda, Romeo i Julia, Łukasz Grabowski i Marta Srebrzyńska z Urzędu Skarbowego, Jacek Miłożon i Kornelia Czubek z leśnictwa Dąbki. W Toskanii i Umbrii. Wielkość jest tam, gdzie miłość los prowadzi. I wielkość dzieł, gdy miłość wiedzie dłoń. Wieczne jest to, co duszy wzroku karze, co gubi dzień, ocala nocy toń. Wiem, że mi przyjdzie dość słono za to spłacić. Nie przykro mi, nie poszło to na marne, za szczodry dar. Przychodzi ból utraty, ze słońca dym, lecz jest to dym ofiarny. Dzisiaj to wiem, krainy szczęścia nie ma, jeżeli w sobie jej przedtem nie zbuduję, aż noc i dzień osiągnie spokój drzewa, co w głębi trwa, koroną niech góruje. W bezdrożach serc tak wiele drzew złamanych, podnoszą się odwiecznym kiełkiem ziemi, szybuję wzwyż, gdy chcą mnie więzić ściany, albo jak dąb powracam do korzeni. Co bliskie mi znajduję tu, w Toskanii, wyjadę stąd, lecz duch mój tu zostanie,
przenika swą świętością jak poranek. Zachować to na zawsze daje mi Panie. Gdziekolwiek był, w Kordonie, Pięcy, Sienie, przenikał czas mistycznych wzruszeń, schylając się marmuru czułem drżenie. Widziałem blask, co nieba światłem pruszył. Szukałem Cię wśród murów i cyprysów, w pierzejach miast, wsłuchany w wieków piękno, w Asyżu brat Franciszek wróblem sfrunął i Botticelli aniołem obok klęknął. Wyjadę stąd, lecz duch mój tu zostanie. Tam jest mój dom i moje przeznaczenie i życie me. Lecz nie jest moje, Panie, tu światło me. Tam jego blask w cieni. Domek ojca Pio w Pietralcina. Kamienne schodki, drzwi niebem przeszklone, izba prosta jak chleb, czystość, cisza, jak blisko stąd do wieczności. Europa. Gdy się porzuca własną duszę, wybiera pustkę i nihilizm. Zmarznięte serce śnieg zapruszy, życie się staje tylko chwilą. Nagle umiera blask wieczności. Rozpada wiekuista cisza, na lince wisi strzęp miłości. Trwa zamulony źródła Kryształ. Gdy się roztrwania czasy katedr, cegłę po cegle się rozbiera, błękit gwiazdami rozpostarty, samotnie w nas się poniewiera. Cieszy się zło, zaciera ręce, dymią czeluści ludzkich ruin, wdzierają hordy inowierców, tchórzliwe dobro się nie budzi. Z podciętym gardłem Europa, ludzi wbijanych żywcem w bruki, nasz świat wyrwany z wieków posad, kiedy się z hańby swej obudzi. Kwiatów i łez tu nie potrzeba, ale zwyczajnych męskich czynów. Nie zazna w życiu szczęścia nieba, kto własnej duszy daje ginąć. Bory Tucholskiej, krajobraz po. Wśród drzew rumowisk zapłakane wrzosy, bór przestał istnieć. Osierocił drogi, u stóp dziś ścięty krwawym ostrzem kosy, drży każdy listek, jeszcze pełen trwogi. Drzewa nie mogą pojąć, co się stało. Te, co zostały, jedno drugie wspiera, od brzus bezlistnych, jakże dzisiaj biało, bez ręki olbrzym oka łzą spoziera. Tu już nie będzie nigdy tak, jak było, jakże jest inna dzisiaj cisza lasu. Czy tak się musi toczyć każda miłość? Wśród serc złamanych, pełnych uczuć blask. Pytam kamienie oraz mchy serdeczne, jedynie papień, paproć w cieniu odpowiada. Wiesz, tu na ziemi nic nie bywa wieczne. Nikt nie udzieli tobie dobrej rady. Nie ma bocianów, choć nie odleciały. Strzaskane słupy, zdmuchnięte gniazda, świetliste ptaki z nieba pospadały. Ranne na łące dwa się odnalazły. Przebaczenie. Ucichły wichry, pewnie się ukryły. Dziś z poczuciem winy gdzieś po ciemnych kątach. Trwać jeszcze musi las, choć nie ma siły.
żeby mógł wiosną słowik w nim zakląskać. Sarna ni jeleń już się nie przeciśnie, by się nie nadzieć na strzaskane drzewo. Wydarty korzeń kroplią krwi zabłyśnie, nocą zapłacze nad nią gwiazd ulewa. W kolory drzewa zaplątane rogi przydrożny kamień łzy połyka w ciszy, jak babie lato, w dale rozwiane stogi, na kartce brzozy swój testament piszą. Co mają zrobić pognieciole wrzosy? Przecież to dla nich wnet w jesieni pora. W sercu już słychać ptaków głosy, uchodzi życie przez rozdartą korę. Ziemio bolesna, w swym cierpieniu święta, to nie sny złowieszcze, wszystko to prawdziwe. Piękną i wierną Ciebie wciąż pamiętam. Nawet w swej śmierci jesteś dla mnie żywa. Modlitwa. Wiem, dobry Boże, Ojcze z nieba, na wszystko kiedyś kresu pora. Mało do szczęścia mi potrzeba, tylko te lasy i jeziora. Zachowaj łąki i żurawie, co na nich brodzą poranku, i żabki oca w leśnym stawie, żeby kumkały bez ustanku, gdy przyjdzie wiosna i otworzy szeroko słońce boru wrota. Rosę i mgłę i promień zorzy i lipy ocala. Dzień u płota. Spraw, żeby tak jak dawniej było, gdy świat się zdawał taki prosty. Spraw, żeby w sercach znowu miłość. To nic, że ciernie w niej i ostre. Niezamąconą wróć nam ciszę i czystość, ocal, żeby ludzie mogli wzajemnie znów się słyszeć, żeby nie było jak po grudzie. W oknie poranka. Ciągle od nowa pragnę wierzyć, że wszystko idzie w dobrą stronę, lecz jeśli wierzę, skąd niepokój? Nade mną gwiazdy, snów bierwiona. W dole kamienie mchem porosły, spragnione głębi drzew korzenie, jesienią śnią kwiatuszki wiosny i skwarne lato zimy cienie. Morze rozbija się o skały, nad którym szumią ptaków skrzydła, olśniewa świata doskonałość wpisana w góry i doliny. Co obejrzewało w nas przez wieki, mgłą tysiącleci, krwią pokoleń, niechaj nietknięte tryumf święci, buduje czas błogosławiony. Butem artysty, pieśnią ptaka, niechaj przywraca uczuć świeżość, wierzą ku niebu, czyniąc znaki, dębem wieczności z wichrem mierzy. Ziemia dojrzewa w tyglu słońca, mieszają chochla nocy, dni. Martwi się o nią listek drżący, a miłość jej nie żałuje sił. To, co upada, jak ocalić, żeby zachować szkarłat róży? Dotykiem ciszy, a nie stali, żeby budowli chwil nie burzyć. Wystarczy rankiem w oknie stanąć, kiedy się budzą ptaki brzasku, balsamem piękna koi rany, nieprzenikniona duszy jasność.
Dziękuję. Serdeczne dzięki i teraz.